Yeah man, count and clean and step in. And yuh also have, who is this now? Judge from 2 Mile, $20,000 from Judge from 2 Mile, living in the UK. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Whoa, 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 whoa. And Zaga, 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 Zo. Yuh know we have here soup. Fish tea for the elderlies. Nice fish tea soup for the elderlies. So this is from the secret place of the Most High. The secret place of the Most High. Yeah. Yeah, man. Blessed love fi the soup and fi the elder dem. Yeah. Yuh see, coconut milk in it. Oh, yuh put coconut milk in it as well? Yeah, man. Oh. Yuh see, coconut milk in it, man. Yeah, man. See, man. Secret place of the Most Secret High. Place of the Most High. From the US. From the US. Yeah, man. Blessed love, man. Yuh see, yuh done know. Yuh keep the old people dem going. See, that's why it's a secretive. Yuh see, just go and keep to it. Yuh see, we love we have the secret place of the Most High. Whole heap a love and blessings. Yeah, yuh see, fi the soup, yuh see, the fish tea fi the elders. Blessing love. Yeah, man, blessing. So yuh know seh if yuh go deal with now, 'cause yuh know seh time fi dem now. Soup ready and now. Seh, boy, the cup dem and everything, the bowl dem is here. Yeah, man, everything is here, yuh know? No fear. No fear. And the secret place of the Most High said, elderly, the most healthy. Smell good. Big up yuhself, Secret Place of the Most High, fi sponsor this soup for the elderlies dem. Yuh know, much respect, much thanks. Yeah, much love. Oh, thank you very much, Mr. Marvin. Yeah. This soup looks very delicious, though. Yeah. Yeah, I know he's a big chef in Akina. Yeah. Yeah, Marvin, I know he's a big chef, man. 'Cause he gave me some conch soup the other day. Oh my God, it was so amazing, man. Yeah. And big up the donors dem. Why you people don't see me? I'm injured. Yeah. Big unu up. Can't stop talk about unu. Yeah. Big up all donors. And big up Mr. Kino too. Yeah. You get what I'm saying? Yeah. So I'm gonna go have my soup right now. All right then. Yeah. And big up Mr. Pablo in Toronto. Yeah. Yeah. You get what I'm saying? And again, you know who I wanna big up too, Kino? Who? Stephanie. That lovely girl who did send me the couch. Yeah. Big her up, man. Big up yourself, Stephanie. Don't think Juki forget you guys. Yeah. You get what I'm saying? But when you people don't see me, I'm lame up. You get what I'm saying? Yeah. 'Cause even Kino ask for me a lot of time. But he don't know if I'm round the cottage. You get what I'm saying? Because the cottage is so nice. And the jacuzzi bed, oh my God, it is so amazing. So when I'm in it, oh my gosh, don't sleeping, man. Yeah. All right then. So I'm gonna go have my soup. Yeah. Okay, Kino. All right. Yeah. Yeah, man. Respect for this soup, yeah. Yes, man. Yeah, man. Alhamdulillah. Give praise, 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 praise. That right. Yeah, yeah. We inna bed. And I seh him back, you know. Oh, him back. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. All the one of the elders this, you know, grow with in the community, you know. Daddy Roy, man. One of the respected elders, Daddy Roy. You know, so nothing, man. Yeah, Daddy Roy. Going on 90, you know, yeah. Yeah. Going on 90, you know. Yeah, man. So, Daddy Roy. Whole heap a love and respect, yeah. All right. Huh? No, man, we see it, man. No, you grow, man. Yeah, man. You real. All right, though. Yeah. Oh, your back. Come to your back. Just pain. Mi can't walk. You can't walk good. Your back pain. No, no, my knee. Oh, your knee. Yeah. So yuh take medication? Well, doctor was give medication, but it nuh do nothing. To yuh. So what dem seh a di problem? Yeah, you know. But a doctor seh mi must get boil mango leaf. And one of the peel and mi give it up. Oh, mango leaf. Mango tree, yeah. Yeah. Dem seh that bad circulation cause it, you know. Oh, bad circulation. Yeah, bad circulation cause pain for you. Oh, okay. Blood nah go through, yuh seh, it get weak. Okay. But you know, no? Yeah, yeah. No time we get better still, but that's it for you now. Yeah. True, true. You know, so, boy. All right then. All right, bless you. All right, bless you. You see me again, yeah? Yeah, man, bless you, bless you. All right then. Yeah, man, Daddy. Yes, sir. Fly it up, man. Yeah, man. When I sleep. Come, Plummy, come take the soup. Come, Plummy face a get fat, man. You go church. Yeah, fresh, man. Kiana. Yes, sir, yes. All good. Thing go on. Yeah, man. Most things. Most life. Yeah. Yes, a life team is here. Yeah, life team is here. Dream team. Forever. Today we bring some fish tea soup for you. Yeah? Great, great. Great. So yuh know we nah too tired, we just a pass when I just chop dem soup, yeah. Yeah. Even liquor, you're looking great. Yeah, liquor? Yeah, man. Alright then, so Scanner. Yeah. Alright, see you again, yeah? Yeah, yeah. Alright then, give thanks. Hey, boss. Yeah, put it here. Vardy. Alright, Vardy. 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 Vardy, yo, Vardy. Vardy. Twins have twins. Are dem a twin? Yeah, dem turn a twin, man. Twins have twin. Twins have twins, yuh know? Dem deh. Oh. It's Apple, Apple the baby deh. Vardy. Alright, Miss Ba. Bring some soup for you, yeah? Alright, then. Yeah. Vardy. Yeah, man. Yeah, Vardy. Alright, man, see team, yeah. Dream team. Alright, yeah, Mommy. Yeah, yeah. Alright. Mother Earth. A leader seh Mother Earth. Earth. Yeah. Bring some soup for you, yeah, Mommy? Yes, yes. Bring some soup. Put it there so for you. Secret place of the Most High. Secret place of the Most High. Yeah. Big up unu self again, yuh know, see? So we a continue do the good work. So we a issue out soup to the elder dem, the mother including it, yuh see? So we a do the good work, yuh see? Yeah, yeah. So big up all of the donor dem, the subscriber dem, yuh done know seh a so yuh thing set. Yeah. May the Lord bless unu and keep unu. Yuh see? Big up all the viewers dem. Big up all our viewers dem. Steady speed. See, mother seh love unu though. Yes, love each and every one. Yeah. Alright then, take care. Alright. Okay. Mi have $2,000 for you, yeah? Thank you. This from somebody from Unknown. They're known as Unknown from the UK. Yeah. Yeah? So that's Unknown from the UK. Thank you. And tell them thanks also. Alright then. Alright. And thank them for what them doing. Yeah. And you guys, what you're doing. Yeah, very. More blessing, man. Yeah. Alright then. Alright, bye-bye. How it a go now? Secret place of the Most High. Secret place of the Most High. Emmanuel I, King Selassie I. Yeah. Yeah. Jah, Rastafari. Manners and respect here, sir. Secret and the Most High. Secret place. Secret place, you know? Yeah, of the Most High. The Most High. So give thanks. Give thanks to the little soup, you know? Yeah. Grandma, you know? Yeah, yeah. Alright then, give thanks, yeah? Yes, sir. Alright then. Mama. Bye-bye, you hear, Miss Dolly? Alright then. Yeah. Zaga, zaga, zo. Yeah, man, inna kitchen, man, a deal with some. Whoa, whoa, whoa. Some little spice. See there? Vegetable we a deal with inna di day, yeah. Yeah, man, see dem there. You see? Clean up a lot, you know? High beach. Yeah, man. We a deal with, you see? Yeah. So that's the Yeah, man, thing. Red, gold and green style, actually. Yeah. Yuh see di red, yuh see di green, and yuh see di gold, yuh know. Yeah. Red, gold and green style. Anyway yuh tek it, yuh look. Yuh know? Bobo in. Yeah, man, bobo in style. Go with the cabbage, yuh know, John, yuh know, man, people deal with it already. Yeah, yeah. Decorate it up. Yeah, so dem haffi go inna di bar, yeah, man, dem haffi go inna di cabbage and get a spice. Cook natural. Natural cook dem, yuh see mi? Go on di food. With di saltfish. Yeah, yeah, yeah. Nuh go fi it yet, man. So nice. Rum food. Yeah, man, a that's di ting dem, man. So it's a different thing. No more chicken, no more chicken back. No more fish today. Natural, dem man want it. Natural, dem want it today. Yeah, dem nuh want no meat, nothing. Yeah. Yuh see, so dat way dem a deal with it. Natural. Natural, yuh see. So, alright, so this meal now got sponsored by Tawana. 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 From New York. Tawana from New York. Twice. Yuh see? Twice. Yeah, man. Blessed love fi di meal. Vegetable go far away, because vegetable di greatest, dem seh. Yeah, yeah. Yuh get mi? 'Cause dem seh, goat eat vegetable, cow eat vegetable. Yeah, man. Yuh understand? True. So, human being have to like vegetable, yeah. 'Cause anything animal dem eat, yuh haffi work with it, yuh know. Yeah. Yuh haffi need vegetables too. Yuh haffi need it. Definitely. Yuh see, 'cause even if yuh can cook nice and peas, yuh haffi put little vegetable on di side. On di side. Straight. Fi mek it feel nice. Yeah, yeah. Yuh get mi? That's why we call it nice and peas. Yeah, true, true. Yuh see, yuh can't just cook di rice and peas and go, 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 go. No. Have little vegetable and give yuh a nice and peas taste. Yeah. Yuh get mi? Real nice taste. Yuh see, so this we a deal with vegetable and some dumpling and banana and yam. Real way. Ground food, what di ground provide. We a deal today. Yes. Healthy way. Healthy way. So big up yuhself, Tawana. Tawana, blessed love again. New York. Tawana, whole heap a love, yuh know. Yuh see, give thanks, 'cause if yuh nuh eat, we a go drop book. Yeah, man. So yuh a keep we up. Yeah. Yeah, man. Yuh see, so we haffi give thanks to Tawana. Every time. Whole heap a love, yuh know, Tawana, yuh see. Tawana. But mi also have a donation fi di two chef dem inna di kitchen, yuh know. Yeah. Yeah, and this is from Mac and D. Mac and D. From di UK. From di UK. Yeah, Mac and D. Yeah. From Tita Marvin, 3005. Yeah, man. From Mac and D. From Mac and D. Yeah, from di UK. From di UK. Give thanks fi di 3005, yuh know. Yeah, man, Mac and D. 'Cause tomorrow a holiday, yuh know. Right now, yuh save mi pon a holiday. Yeah. Yuh see, like what all a di donor dem ever do, save mi pon a day. Yuh see, blessed love fi this. Mac and D. Mac and D. Give thanks. And yuh have di Wow Chef. Wow, yeah, man. 3005 as well, yeah, from Mac and D. Mac and D, whole heap a respect and love, yuh know. Yeah, man, 'cause yeah, man. Situation already, yuh know. Yeah, 'cause yuh see mi? It hard already. Yeah, so, yuh see, inna di COVID, yeah. And fi yuh send this come give it, yeah, yuh haffi appreciate love it, yuh know? Yeah, true. Yuh see, always. Always. Any donor weh send us something, we haffi appreciate love it. Yuh see, 'cause COVID a gwaan bad. And dem still a try dem best. And dem still a try dem best go out deh. Yuh see, and send something give Mac and D. So Mac and D. Mac and D. Oh, yuh see, much respect and love, yuh know. Yeah, man. Twice, New York, yuh know. Mac and D. Yeah, man. Tawana from New York. Twice. From New York. Twice, yuh know. Tawana. Yeah, vegetable, yeah. Give thanks. Yeah, man. Today is a blessing day, yuh know. Vegetable. Relevant right now. Colorful, yuh know, boy. Yeah, man. Yeah, man. Jeez. See, see, blending in the kitchen. Colorful. Yeah. And yuh have this one fi back it up now, get di color, yuh know. Colorful. Yeah, man. Yeah, so di cabbage can work? No, I want couple more, 'cause I don't know. We get more. Dream Team a work hard, yuh know. So dem a bawl fi more. Yuh see, 'cause dem want wear it down, dem want five dumpling now and four. Yeah. So mi a give dem. Dem deserve it. Extras, yeah. Yuh understand mi? Get di structure up. Yeah, so I want more cabbage. Yeah. Yuh see? Some more cabbage pon di thing. Yeah, fi put pon it. Yuh see, till when dem done work. 'Cause dem put in some hard work, some construction work and so yuh haffi give dem. And to di woman dem weh put in di work, dem too inna Dream Team, yuh haffi give dem weh dem want. Yeah, yeah. Yuh see, 'cause a so it go. Straight, yuh see. Yuh see. Alright. Yeah, man. Blessing love again, Mac and D. Good life. To all. Alright. Blessing love. Mac and D, big up yuhself. Blessings, blessings. Alright. Yeah, man. Blessings, yuh know. Tall P. Your house looking beautiful. Yes, I. Righteous way. Yes, I. Yeah, we mek everything look beautiful and smooth. Yeah, man. Deh pon di smooth and same, yuh know? Yeah. Smooth sail. Smooth sailing. One tall P. One tall P. One tall P. One tall P. One teacher, one genius, one team. Dream team. Yeah. Beautiful. Yeah, man. We in there. We in there. Beautiful and thing. You see that? Beautiful, man. No, seh soon March, man. Yeah. Yeah. Jeez, jeez. And paint next and tile out, you know? Tile out, you know? Yes, sir. Paint and tile out next. Nice. Give thanks, give thanks to the donors. Give thanks to the donor dem, man. Yeah. Straight. Give thanks to Almighty. Almighty God. Yeah, man. Give thanks to the teacher himself, Baja. Baja himself. Yeah, sing already. Yeah, stop, stop, stop. The teacher himself. Teacher himself. Big up great man Scary, you know? Yeah. Do some marvelous work pon the scanty leaf and ceiling. Yeah. You know? That's how thing thing right. Yeah, man. Yeah. Scare Bear. Yeah, man. One more. Ferdy Bang. Yeah. The painter there. Hold on, I give him some. Boom. Soft up that something. Yeah. Painter, come here, we have your vitamins for you. Come in now with the vitamin, you. Come, painter, we have the vitamins for you. I have my iron tablet. Yeah, vitamins and your iron tablet is here for you. So, as you can see, him have him vitamins in him hand already. Vitamin what? Him vitamin D. Vitamin double M. With N in the middle. Vitamin what? So, double M. With N in the middle. Alright, so that drink there now, Baja. Yeah. And Painter with him vitamins from the East Kingston Massive. From Peckham. East Kingston Massive. East Kingston. We live inna Peckham Town, London. Jah Jah. We love to see that, you know. Yeah. Thing a spread wide now, you know. Not only foreign, but yard. Yeah. And when we reach a East Kingston right now, we know seh, well, we a do some great work. Yeah. We know seh somebody can bless we up dem way, you know seh we a put in the work. Yeah, yeah. The betterment and greatness, you know. Every time. So it's only love can endure throughout the end, you know. Anything after that, you know, have to stay, you know. But I love we seh, you know. So oneness, East Kingston. Yeah. Nuff blessings. Yeah, man. East Kingston Massive. Well, Massive. East Kingston Massive. I just one love, you know, and blessed, you know. And may your basket never empty, you know. You done know, you know. The painter talk to you, you know. Yeah. Big up unuh self. One team. Otherwise known as Bramovish. Bramovish. I big up yourself. Tonic. East Kingston Massive. From Big up inna East Kingston Massive. Yeah. Yeah. And we have Natisha daughter. Yeah. Alright then, so Natisha, Natisha, mi a come to you next, yeah? Yeah. So mi have a donation for your daughter. Tell dem your name again, so dem know your name. Jamila Smith. Jamila. So Jamila got $2,000 for you from Joy, from Crystal Palace. So this is Joy from Crystal Palace, UK. $2,000 for you. May God bless you. Keep donating to the people dem and everybody. God bless you. Yeah, yeah. Alright then, give thanks, Joy from Crystal Palace. Joy from Crystal, yeah, thank you, God bless you. Yeah. Natish, you can't hold back that smile no more, you know. 'Cause you can see the house. Reach a very, very, very long way now. So you know seh we can't hold back that smile, eh. You know, we have to continue to carry it on. Yeah. As I seh, we can't hold back that smile no more, you know. And you can't hide it no more. So it have to be seen now, you know. There's no way that smile I can keep back. All thing we can see next is tears of joy. Yeah, tears of joy. 'Cause I'm saying, people dem can see, the donors dem and the viewers dem can see how far we reach from the work. And know seh it's not far to go. So next thing we know, a tile and paint. Yuh know, and door gone. So we give thanks to all the donors dem. So I have some donation for you. And mi have something from your big friend, Browning. We ever call, bro. Think Browning contact mi now finally. So big up yuhself, Browning, from the US. Browning. So Browning seh must give you $6,000 from Browning from the US. Big up yuhself, yuh know, Browning. May God continue to keep you and guide you. May your basket never empty. Yeah. One love, Browning. Yeah, man, accountant Kino step in. And you also have, who is this now? Judge from 2 Mile, $20,000 from Judge from 2 Mile, living in the UK. Thanks to the Judge from the UK. More blessing, more love. May your basket never be empty. God bless you and your family always. Yeah, so that's Judge from 2 Mile, living in the UK. You also have Duke from the US, $5,000 from Duke. One love, yuh know, Duke. Big up you and your family, yuh know. May your basket never run dry. May God go with you always. And with the walking and your family. Yeah. Yeah. And you also have Ja Vinci from the US, $13,000 from Ja Vinci. Thanks a lot, Ja Vinci from the US. May God continue to bless you, guide you, walk with you always. And your family, may your basket never run dry. Yeah. So blessings and give thanks to all donors who reach out to Natisha. As you can see, we're not far away from Natisha opening and from the finishing of Natisha Palace. So we give thanks to all the support, give thanks to all the viewers and the donors, and give thanks to Almighty. As you can see the changes in Natisha face, you know, it's been a pleasant journey so far. I will give thanks, yeah, for the safety of what we're doing. So we can't stop thanking you. Go on, Natisha. Big up unuh self, donors. Big up all who donate, all who nuh reach out yet. May God continue to guide unuh on unuh journey. Guide and protect unuh and unuh family. Big up yuhself again, Browning. Pablo, big up. Yeah. Ricardo, go and hold it. IT. IT, done know it go. Big up Dream Team. One team. All the time. Big up Dream Team again. If I never Dream Team, would have go so far. Yeah. And big up Father God. Every time. Always. You know, so we give thanks for the support so far from all the donors dem. And give thanks to the viewers dem also. So as we say, next step now, we gonna do now, Baja. Next step I want to paint and tile. And dem likkle ting deh now we a go work towards, you know. So, donors same way, mi seh thank unu fi di support. I'm gonna continue reach out fi Natisha same way. And di support is in towards. Subscribers dem, big up all of the viewers dem. Yeah. Big up all the viewers dem, all the subscribers, all the watchers. Yeah, all the thinkers. Can't stop, big up Dream Team. Yeah, everybody will make it. Will make it possible. Can't repay unu. Still haffi tell unu one more time. But just go and hold on like how mi did a hold on. God making a way there. Unu one out there wait pon unu. Yeah. Just hold on and try grab it. Every time. Yeah, man. So give thanks to our donors, you know? Give thanks. So see, as you can see, it's a far away now. So, not far to go. Not far. So we just ask unu fi continue support Natisha same way on our journey to when time we know seh it's completed. You know, so you know, tile and all is needed and all these little things. May God walk with all of unu. Yeah. Right through. You know, going out and coming in. Bathroom. Protect unu always. Yeah, true. And also toilet bowl, you know, face basin, shower things are always needed. So mi ask unu fi always continue to support Natisha on her journey. You know, please, God bless unu all and thank unu fi unu support. Yeah, and just walk safe, stay safe during this pandemic time, because we've been doing a lot, you know, right through the unsafe times. Yeah, dem call it pandemics. Ricardo call it what is a plandemic, so, you know. Yeah, so donors, we can't thank unu enough, 'cause unu go all the way out a unu way fi do this and make it possible weh unu never have to do it. Yuh see mi? Never really have to do it, so we give thanks to unu. Nah do it to make somebody else happy. And make dem dream come true. Yeah. Food will soon come true. Just go and hold on. Yeah. Dream Team, big up. Every time. So big up unu self. Every time. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better